Menim adım Edem Paşa, Qalpaq kiysem, pek yaraşa. Qırımtatar blogerim men, Tuvğan tilimni ögrenem. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün biz ögrenecemiz, leopard terek üstünde öz avını ne içün saqlay? Keliñiz ögreneyik! Leopard bir özü yaşay. O, arslandan, sırtlandan özüni qorçalamaq kerek. Bir ayvannı quvmaq küçü yete, amma çoq ayvan olsa, onıñ avını tutıp ala. Leopard pek küçlü ayvan. O, terekke tırmaşıp, avını yerden tepege alıp, anda raat aşay. Qalğan aşını ise pıtaqlar arasına saqlap, soñ aşarım, dey. Begenseñiz, balaçıqlar, meraqlı olsa, yazıñız menim kanalıma ve qoyıñız maña layki. Körüşkence!